Знауыры районы Урсдуры хъӕумӕ уадзынц нуазыны дон. Ацы хъӕумӕ дон нӕ цыд фӕндзай азӕй фылдӕр ӕмӕ цӕрджыты дон хӕссын хъуыд сыхаг хъӕутӕй ӕмӕ сын уый та ӕвзарын кодта зындзинӕдтӕ. Ныр районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ цыппар бон кусынц хъӕумӕ дон рауадзыныл ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕнд кӕнынц цалдӕр бонмӕ фӕуын. Урсдуры тынг стыр проблемӕ уыди донимӕ. Никуы сӕм ссыди дон, нӕдӕр сӕ хӕдзӕрттӕм, нӕдӕр нуазыны дон, сӕ суадон дӕр басури. Ерын кусӕм ӕууыл, сӕмӕдӕриддӕр цӕнсорозӕм овӕртӕ сӕмӕ цӕ дон сӕуа куыд суадоны дон, афтӕ кӕмдӕр сӕхрадоны дӕр стӕртӕ бакусой. Хъӕуы цӕрджытӕ тынг тыхстысты, донхӕры дон сӕм кӕй нӕй, уый тыххӕй дӕр. Кӕд нуазыны дон сыхаг хъӕутӕй ластой, уӕд сӕ цӕхӕрадӕттӕ та донхӕр цыдысты ӕрмӕстдӕр къӕвдайы руаджы. Ныр уыцы проблемӕ дӕр хъуамӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа. Котетри урс дуры нуазӕм сын дон. Тынг зын уавӕры уыдысты, бынтондӕр сӕм нал ссыдис. Нӕдӕр фосӕн адӕм ма сӕхуыдтӕг хастой кӕсӕйдӕрты, фӕлӕ фосӕн бынтон зын уавӕртӕ уыдис. Нын сын мӕнӕ арыз ссӕуы. Вӕрдты ссыди кольцотӕ. Сӕрды куы фӕцъусӕвӕд тӕджы моторы вӕрдыр сӕвдженис мӕ цы моторӕй кусдженис. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй сымбӕлдысты ацы хабарыл. Спасибо, ребята, что нам делаете воду. У нас столько времени воды не было. Вот. А теперь будет у нас вода. Большое-большое спасибо. Стыр бузныг у, кӕдӕриддӕр зӕрдылозы хъуыддагыл лӕууыди мӕ мах ӕрхъуыды кодта, мах цы шисат лет зончары. Мӕ шисат лет мах ма уыди, мӕнӕ хафта кӕрӕдзи хастам, дон, дон нӕм вообще дӕр нӕ уыди. Мах нӕ сельсовет хъуыды дӕр никуы кодта, зилете дӕлӕмӕ дом сӕрӕг нӕй. Хафта нӕ хуыдтой. Мӕ ерын чи рхъуыды кодта, уыдонӕн стыр бузныг, сымахӕн дӕр, правительствойӕн дӕр, кӕйдӕриддӕр зӕрдыл лӕууыдыстӕм. Большое им спасибо. Мӕнӕн ӕрхъуыды кодтой мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ хистӕрӕн дӕр, кӕстӕртӕн дӕр сӕ тых нӕнизӕй бахӕрӕд. Ныр ӕртӕ боны ам кусынч. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Къанофӕзынӕм дон дӕр нӕ ссыди, нӕ фос дӕр нӕ донӕй мардысты. Хъӕстытӕ-иу кодтам, ничи-иу нӕ хъуыды кодта. Ерын мӕнӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд Знауыры хистӕрӕн дӕр, Тъотъойы Валонӕн дӕр, правительствойӕн иуылдӕр рон ӕрхъуыды кодта. Мӕнӕн дон аразынч мӕнӕ ныр та боны фыдӕбон кӕнын чос лӕппутӕ. Урсдуры хъӕуы цӕрджытӕ ма тыхсынц, электроны рухс сӕм арӕх кӕй хӕссы, уый тыххӕй дӕр. Знауыры районы администраци сын ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы ацы проблемӕ дӕр скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Чертхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.